Moie Leit an häerzlech wëllkomm zu engem neiem Vlog. Genau, ech sinn elo zu Lisbon mat menger Mamm an jo, d'Saach ass déi, normalerweis wollt ech immens vill Suen spueren fir mäin internationale Projet ze realiséieren, mee iergendswéi hat meng Mamm immens Bock drop op Lisbon ze goen an fir ganz éierlech ze sinn hat ech och immens vill Bock drop op Lisbon ze goen an dowéinst si mir elo hei. Jo, mir hunn de Fluchticket geholl a mir hunn en Hotel gebucht. An jo, et ass net déi éischt Kéier wou ech hei sinn. Déi lescht Kéier wou ech zu Lisbon war, dat war, ech mengen dat war am Joer 2022, mengen ech mol, jo, also bal virun 4 Joer, dat war am Mee 2022. An jo, et war wierklech eng flott Vakanz an elo si ech immens frou erëm hei ze sinn, jo. An jo, also wéi gesot, gell, normalerweis wollt ech halt immens vill Suen spueren, mee ech hu awer geduecht, datt et och eng gutt Idee wier, mol eng Kéier erëm op Lisbon ze goen, bevir ech mäi groussen internationale Projet maachen. Eng Sekonn méi spéit. Ech weess net ob een et immens gutt gesäit, mee dohannen gesinn ech eng Bréck an iergendwéi erënnert déi Bréck mech immens krass un déi Bréck déi zu San Francisco ass. Ech mengen déi Bréck heescht Golden Bridge, oder? Ech hoffe mol. Ech mengen dir kënnt d'Bréck elo immens gutt gesinn. Genau. An jo, ech krut och virdrun vun enger lokaler Persoun gesot, dat een op jidde Fall op touristesch Plazen immens gutt oppassen soll, well anscheinend immens vill Pickpocketten ginn, gell? Dowéinst Läit, immens gutt oppassen. Moie Läit, ech si elo op der Gare an ech waarde lo grad op mäin Zuch, deen op Belém fiert, fir e Monument ze gesinn. An elo schéngt d'Sonn. Also virun puer Minutten huet et och gereent, mee elo schéngt d'Sonn. Jo, villäicht sinn ech einfach e Glécksbrénger. Villäicht. Eng Sekonn méi spéit. Läit, dat doten ass wierklech Liewen, gell? Verbréngt net ze vill är Zäit um Internet, zum Beispill elo am Social Media oder Youtube oder TikTok oder wat weess ech wat. Ok, dach, Youtube ass gutt, well ech och e Youtube Kanal hunn. Mee wat ech domat soe well, ass just nëmmen, Läit, kuck mol, dir musst iech mol virstellen, et ginn esou vill jonk Persounen, déi wierklech pro Dag bis zu, ech soe mol, 4 oder 5 Stonnen, also Zäit um Internet verbréngen, sou um Social Media, an ech fannen et e bëssi traureg, well wann een dat oft all Dag esou mécht, da verschwent een schonn immens vill Liewenszäit. A Läit, dir musst iech mol bewosst sinn, gell, dir sidd just mol eng Kéier jonk, dowéinst, ech sinn der Meenung, et ass immens wichteg mol e bëssi, ech soe mol, et ass immens wichteg och mol de Screen Time ze reduzéieren an einfach nëmmen, ja, einfach eppes aneres ze man, zum Beispill elo Vakanz man, oder zum Beispill elo erausgoen. Oder wat weess ech wat. Ok, Vakanz war schon bëssi deier, mee einfach nëmmen, Läit, d'Liewen ass méi wéi just um Internet. Et ass immens wichteg och ze wëssen, dat een net alles am Social Media gleewen soll. Ech mengen, et ginn esou vill Läit, déi och wierklech de perfekte Liewensstil faken. An Läit, mol ënnert eis, et mécht och immens vill Sënn. Ech mengen, wee wëll da schon eng Persoun gesinn, déi traureg ass? Wee wëll da schon eng Persoun gesinn, déi déi ganz Zäit kräischt? Keen, oder? Dat mécht immens vill Sënn. An dowéinst, ech mengen, dat ass och den Haaptgrond, firwat esou vill Leit hautdesdaags immens traureg sinn. Firwat? Well mir eis stänneg mat aner Persoune vergläichen, mee mir wëssen awer net, dat dat dat, wat mir oft am Social Media gesinn, oft net der Wourecht entsprécht. An jo, elo ass grad immens vill Wand, mee bon, ech gi mol den nächsten Monument besichen, genau. An Läit, kuckt iech dat mol un, sieht dat immens schéin aus, oder? Dohannen ass mol den nächsten Monument, deen ech besiche wëll, sieht dat immens schéin aus. Ech hunn och de selwechte Monument virun 3 Joer gesinn. Dat ass wierklech immens krass sech mol virzestellen, wéi séier d'Zäit vergeet. Dowéinst ass wierklech immens wichteg, keng Zäit ze verschwenden. Ok, ech wëll iech grad net soen, dat dir ëmmer produktiv musst sinn, natierlech net, mee ech wëll nëmmen domat soen, dat een op jidde Fall seng eegen Zäit wäertschätzen soll, he? Genau. Gutt. U sech wollt ech mir dunn och de Monument besichen, mee dunn huet ugefaangen immens vill ze reenen an dunn hunn ech mech dofir entscheet net op déi Plaz ze goen. Ja, ech wäert déi Plaz halt muer besichen. Bon, et ass schonn e bëssi traureg, mee bon, ech kann halt näischt dorun änneren. Ech mengen, viru e puer Minutten war d'Wieder immens gutt, mee ja, dunn koum de Reen. Eng Sekonn méi spéit. Wësst dir, wat ech immens komesch fanne? D'Saach ass déi, ech vergiessen oft selwer, datt hei zu Portugal un sech een Zäitënnerscheed vun enger Stonn gëtt. Dat heescht an aner Wierder, zum Beispill elo grad zu Lëtzebuerg ass lo bal 9 Auer, mee zu Portugal ass et lo bal. 8 Auer. An d'Saach ass déi, well ech mech sou krass un déi lëtzebuergesch Auerzäit gewinnt hunn, vergiess ech oft selwer, datt elo grad elo keng 8 Auer ass. Jo, bon, un sech wollt ech haut e puer Monumenter besichen, mee d'Wieder war leider net immens gutt. An ech sinn och ganz éierlech, ech hu guer kee Bock dorop, während der Vakanz krank ze ginn. An dowéinst sinn ech der Meenung, datt eng besser Idee wier, Also dat ganz muer ze maachen, genau. Wéi gesot, Gesondheet ass wierklech am wichtegsten. Gutt, ech géif mol soen, datt mir eis da muer erëmgesinn, ok? Sou soll een Dag starten, genau. Einfach nëmme flott Wieder a jo, dat Ganzt gesäit einfach nëmme wonnerschéin aus. Jo, also virun, jo, virun bal 4 Joer war ech och op dëser Plaz an ech si ganz éierlech, Obwuel ech déi Plaz am Passé besicht hunn, lount et sech awer déi Plaz nach eng Kéier ze besichen. Ech si ganz éierlech, also heiansdo sinn ech der Meenung, datt et wierklech eng gutt Iddi ass, nach eemol déi selwecht Plaz ze besichen, well et einfach wonnerschéin ass. Ech mengen, dat ass einfach nëmmen de perfekte Start vum Dag, genau. Dat ass wierklech de Virdeel, wann een an Europa lieft, gell? Ech mengen, et ass esou einfach, vun engem europäesche Land op een anert europäescht Land ze goen. Genau, also wierklech. Also de Fluch vu Lëtzebuerg op Lisbon brauch sou ongeféier zwou Stonnen an vläicht sou 15 Minutten oder 30 Minutten, keng Ahnung. Moien, hei ass de Marc vun der Zukunft an ech wëll just nëmme soen, dat ech un sech e Feeler gesot hunn. Also de Fluch vu Lëtzebuerg op Lisaboun dauert an der Moyenne esou 3 Stonnen. De Problem ass just nëmmen, dat tëschent Lëtzebuerg a Portugal een Zäitënnerscheed vun enger Stonn gëtt. Wou ech zu Lëtzebuerg war, sinn ech um hallwer 7 fortgeflunn, mä ech sinn um hallwer 9 op Lisbon ukomm. Wéinst dem Zäitënnerscheed hunn ech geduecht, datt de Fluch esou an der Moyenne zwou Stonne géif daueren, mä dat stëmmt guer net. Dowéinst, dat wat ech lo grad gesot hunn, war komplett falsch. Ech entschëllege mech fir déi Feelinformatioun, sorry. Obwuel de Fluch esou, ech soe mol, also menger Meenung no, obwuel de Fluch esou kuerz ass, hunn ech awer d'Gefill, datt ech awer op enger anerer Plaz sinn, datt ech iergendwéi esou an engem anere Planéit sinn. Genau. Awer nëmme wonnerschéin, gell? An den Himmel ass schéi blo an ech si wierklech der fester Iwwerzeegung, dat Wieder wierklech Laun beaflosse kann. Wësst Dir wat ech immens komesch fanne? Virun puer Deeg war ech schonn immens krank, ech hunn déi ganz Zäit gehouscht, mee iergendswéi hunn ech opgehalen ze houschten, ech weess och net firwat. An ech si ganz éierlech, ech hat wierklech Angscht dofir, also chronesch ze houschten. Wat heescht hei chronesch houschten? Dat heescht, datt ech do déi ganz Zäit géif houschten. Ech hat immens vill Angscht dofir, mee nee, zum Gléck war dat just nëmmen akut an jo, elo geet mir dausendmol besser. Läicht läit awer just nëmmen dorun, well ech lo an der Vakanz sinn, genau. Villäicht sinn ech halt net dofir gemaach, permanent op der selwechter Plaz ze bleiwen an dowéinst, jo, villäicht sinn ech awer halt dofir gemaach, ëmmer ze reesen. Ok, natierlech ass dat komplette Blödsinn, wat ech do grad hei soe, mee bon, et ass immens komesch. Ech mengen, virun e puer Deeg hunn ech wierklech déi ganz Zäit gehouscht an ech wousst mol net, wat passéiert ass, also wat passéiert ass. Ech mengen, ech hunn wierklech sou zënter 4 Wochen gehouscht, genau, sou 4 Wochen. An dowéinst hat ech geduecht, datt et eng ganz gutt Idee wier, bei den Dokter ze goen, fir ze kucken, wat ech hätt. Mee bon, den Dokter huet mir gesot, datt elo näischt Schlëmmes wier, huet och meng Long kontrolléiert an esou weider an jo. Mee elo, also zënter ech elo hei sinn, geet et mir dausendfach besser. Genau, also zum Gléck, ja, zum Gléck sinn ech net Affer vum chroneschen Houschten, zum Gléck. An jo, genau, déi Vue ass einfach nëmmen spektakulär, oder? Et fänkt schonn un e bëssi kal ze ginn, mee bon, gutt. Läit, eng Saach steet mol fest, ech si wierklech der Meenung, datt ech en immens staarke Bartwuchs hunn. Ech hunn esou virun enger Woch mech raséiert an et ass guer net normal, wéi séier mäi Baart wiisst. An dowéinst sinn ech der Meenung, datt ech herno e Raséierapparat kafe soll, fir dono mech ze raséieren. Eng Sekonn méi spéit. Ech sinn elo an engem Café an jo, ech wëll mol gär mol bëssi iwwert d'Thema Gesondheet schwätzen. Ech sinn der Meenung, datt et wierklech eng Saach ass, déi immens vill Läit negligéieren, virun allem jonk Leit. Also wou ech dann ugefaangen hunn ze houschten, hunn ech deemools geduecht sou, datt et vläicht eng Woch géif daueren oder zwou Wochen géif daueren an dono géif et vu selwer verschwannen. Mee dann dono, also wéi soll ech erklären, dunn hunn ech awer gemierkt, datt et e bëssi méi laang gedauert huet an du hunn ech och gecheckt sou, datt dat et awer also dréngend bei en Dokter misst goen, fir ze kucken. Wat ganz genau de Point war. Firwat wëll ech grad iwwert esou Gesondheet schwätzen? Ganz einfach, Wa een gesond ass, dann checkt een halt net, dat et engem immens gutt geet. Zum Beispill elo Thema Gesondheet, jiddereen weess jo ganz genau, datt Gesondheet immens wichteg ass, mee mir negligéieren dat awer. Firwat? Ganz einfach, virun allem wa ee jonk ass, ja, dann denkt en einfach nëmmen, dat en onbesiegbar ass, dann denkt en einfach nëmmen, dat en géint alles immun ass. Mee wa ee méi al gëtt an wa een einfach seng eege Gesondheet negligéiert, jo, da gëtt dat Ganzt halt méi schlëmm. Genau. A meng Mamm ass grad komm an jo, do, ech wëll awer léiwer gär e bëssen och Zäit mat menger Mamm verbréngen. Mee nach zum Thema Gesondheet, Leit, ganz wichteg, virun allem fir déi Leit, Persounen, déi jonk sinn, gell, negligéiert net d'Gesondheet, well et ass just nëmmen eng Kéier gesond. Ech fannen, Gesondheet ass wierklech déi wichtegst Saach vun der Welt. Genau. A jo, an elo drénken ech Téi. An d'Saach ass déi, obwuel ech net méi esou, also obwuel ech net méi houschten, drénken ech awer nach léiwer nach Téi, fir halt op Nummer sécher ze goen. Also ech sinn halt esou eng Persoun. Moie Leit, d'Wieder vun haut ass elo besser. An jo, ech hunn gëschter mech raséiert. Zum Gléck ass d'Wieder elo besser. An ech sinn ganz éierlech mat iech Leit, also, oh ok, de Wand ass schonn e bëssi staark. Also ech wëll just mol soen, ech wëll haut e bëssi manner filmen, well ech och e bëssi méi Zäit, ja, also mat mengem Mamm wëll verbréngen an och well, ja genau, dat ass halt den Haaptgrond, genau, gutt. Mee ech wëll iech nach e puer Saachen weisen, also wéi gesot, gesäit immens schéin aus, oder? Mann, de Wand ass wierklech immens staark, mee zum Gléck reent et net. Ech weess net wat haut lass ass, mee iergendwéi ass de Wand vun haut immens staark. Gutt, ja, ech hu mol eng Kéier mol engem anere Reesevlog erzielt, dat ech der Meenung sinn, dat et jo méi interessant ass Video ze maachen wéi Fotoen ze maachen. Firwat? Ganz einfach, well wann een e Video mécht, da kann een halt all déi Gefiller also matkréien an esou weider. Bei enger Foto, jo ech gi just op eng Foto, mee ech hu guer keng Ahnung wéi eng Persoun sech dobäi gefillt huet an esou weider. Wéi gesot, dat ass halt meng perséinlech Meenung an. De Wand ass immens staark. De Wand ass wierklech immens staark. Dat doten ass mol déi nächst Plaz déi ech besiche wëll. An jo, mee Läit, also de Wand ass wierklech immens staark. Gutt. Gesäit immens schéin aus. Jo, an ech géif mol soen, datt ech mol e bëssi weider trëppelen. An jo. Eng Sekonn méi spéit. Gudden Owend Läit, haut war wierklech en immens flotten Dag an Läit ech si ganz éierlech mat iech, heiansdo deet engem immens gutt mol erëm Vakanz ze man, wierklech et deet immens gutt, well ech halt der Meenung sinn dat et schonn een bëssi krank mécht wann een déi ganz Zäit op der selwechter Plaz bleift, also dat ass halt meng perséinlech Meenung, natierlech ginn et puer Läit déi net mat mir averstanen sinn an dat ass och guer kee Problem. Gutt, ech muss mol oppassen, ok ech gi mol e bësse weider, séier trëppelen an jo an also fir ganz éierlech ze sinn war ech immens iwwerrascht dat meng Mamm wierklech déi spontan Iddi hat mat mir zesummen op Lisbon ze goen. Dat war komplett spontan, wéi gesot am Ufank vum Joer sinn ech net dovun ausgaangen, dat ech mat menger Mamm jo elo also zu Lisbon Vakanz géif maachen, also domat hunn ech guer net gerechent, mee bon.